Amivel az egyetlen probléma az, hogy erről az algír versenyzőről tavaly kiderült, hogy biológiailag fiú. اختي ايمان، انت تاني باش تبوكسي كنتي تضربي فيها full make-up، كنتي تضربي فيها extensions cheveux، قفطان الله الله وروحي بوكسي. اختي هكا t'as tellement de charisme خوفتيهم، tu fais peur. وحدك نمشو نحاربو بيك نربحو حرب normal، تخرجي رابحه منها باذن الله. الشعب كاع راه معاك، on est tous avec toi، tous avec toi، tous ايمان.